Shakalaka, shakalaka, boom. Shakalaka, shakalaka, boom. Hip, hip, hey yo. Hip, hip, yo. Edrych yn ôl trwy niwlodd amser, neu pan o'n i'n 16 oed, o'n i eisiau bod yn fiolegydd morwrol, marine biologist. Nath e ddim digwydd, o'n i'm yn gallu nofio. Ond mae 16 oed yn ifanc iawn i orfod penderfynu ar yrfa. Fodd bynnag, mae Caryl Hywels yn sicr, mae byd amaeth ydi dyfodol hi. Myfyrwraig flwyddyn gyntaf ydi Caryl, un o'r 8 ar 20 o ferched sy'n astudio amaeth yng Ngholeg Sir Gar, Gelli Aur. Magwyd hi yng nghanol y defed a'r gwartheg, a bellach mae'n rhannu amser rhwng ffarm That Ci yn Nant Gwynedd, Llanddeisant, a ffarm I mam a'i phartner yn Hiroser, ger Llanelwedd. Felly, Caryl, 16 oed, ers pryd wyt ti'n gwybod mae ffarmwr wyt ti eisiau bod? Wel, i wedi wir, so wedi gwybod lot yn wahanol ers fi wedi bod yn dilyn mam ers braidd bod fi'n gallu cerdded, so ffarmo fi wedi bod yn neud ers fi'n toten fach. So, ar dy fam ar bai yn y ffordd, ife? Na beth ti weid? Ie, felly mae ond mae'n rhywbeth fi'n mwynhau wneud a gweithio wneud yn y dyfodol. What are the consequences of liver fluke? Ar ôl cwblhau haroliadau tygau yn Ysgol Pantycelyn, Llanymddyfri, mi ddechreuodd astudio cwrs diploma cenedlaethol mewn amaeth ym mis Medi 2011 ar gampws Gelli Aur. So we got sort of eggs coming Mae'n out. 3 lefel A mewn amaeth yw e. A ti'n gwybod, siwt mae hwnna'n mynd i helpu ti, ti'n meddwl? Achos yn y diwedd, ti'n mynd i ddod adre, neu wyt ti'n meddwl fi gen ti waith ehangach i wneud ar ôl dod adre hefyd? Falle, ond fi'n gobeithio bydd lot o syniadau dy fi gael i fynd adre a falle datblygu'r ffarm. Oedden mae adnoddau reit da gan Coleg Gelli Aur. Siw mae hynny'n cymharu gyda chi adre, wyt ti defnyddio offer newydd ac yn y blaen? Tymed bach fel gyda'r deri, so i'n gwneud sim profiad y fi o gwbl am nes, so mae'n neis cael dysgu rhywbeth arall yn y coleg. A wedyn y syniadau newydd mae wyt ti'n gael, siw mae rheini'n mynd i gyd-dynnu gyda syniadau dy fam adre, ti'n bed? Fi'n trial gweithio ddi rhaid gweithio, ond fi'n cael y ffordd rhaid gweithio, dim bob tro. Mae mam Caryl, sef Wendy Morgan, yn magu stoc o safon, sy'n aml yn cyrraedd y brig mewn sioia, ac felly mae ffarmio yng ngwaed Caryl o'r cychwyn cyntaf. Be oeddech chi'n deimlo pan wnaethoch chi ddeall, bod i eisiau mynd i'r coleg i studio? Wel, mae wedi penderfynu hynny, so dwi'n gobeithio nawr wneith i fwyaf ohono fe a bo'n dod allan o'r coleg mewn cwpl o flynyddau a bod i wedi llwyddo, wel, byw mewn gobeith, cael gradd mewn amaeth de. Ond hefyd ar yr ochr na, mae'n dod adre o coleg a mae'n ideas mawr i ffenni. Oes, mae fe'n heri chi mewn ffordd yn diwedd? Odi, fi'n gwybod weithiau rai ddynodau, chymod, mae siwt gymaint o bethau chi'n neud a mae hi'n bant i coleg yn dy fe, chymod, ond na, yn y pen draw, dwi'n falch bod i wedi mynd a chymod, mae bob syniad yn help mawr. Felly dyma enghraifft o'r math o ddefed chi'n gadw mae rhain yn ddefed cryfion. Dyn nhw'n ddefed, fysa chi'n galw ddefed mynydd? Ydyn, defa mynydd un nhw. A mae rhain yn ŵyn da nawr. Lle mae rhywun mae'n mynd i fynd yn y diwedd? Wel, mae rwy'n gwrw, rydyn ni'n supplio Marks and Spencers trwy'r Brecknock Hill Sugar Society. A wedyn mae gwartheg mae fyd? Oes. Mae'n dy wartheg, ti'n cadw tŵr o wartheg? 90 o wartheg signal. Mae gwaith o bore gwyn dan nos gen ti de? Oes, mae e. Oes. A beth chi'n neud gyda'r sioe na wedyn? Byddwn ni'n gwerthu nhw yn arwerthiant yn Aberhonddu'n diwedd mis Ebrill. Wedyn mae'r ddafad yma, mae'n amlwg yn dipyn o VIP, beth yw hanes hon? Wel, mae'r ddafad yma eitha special. Mae hon wedi cael ei AI-o, a fi'n falch bles iawn o rwy'n wedi dod â un o'n gwrw a un o'n fenw i fe. Na ti. A mae hi yn bach yn anfodlon gyda'i lle fan hyn ar un o bryd wedyn ni, ynddi wi? Ydi. A mae'n edrych yn dafad wych. Os di bob dafad sy'n gennych chi fel hyn, so ni defnyddio chi'n mynd i wneud eich ffortiwn. Felly beth ydy'r dyfodol i Caryl tybed? Os a fwriad mynd ymhellach arni? Falle licen ni mynd mlaen eto i astudio yn Aberystwyth neu rhywle arall. Mae'n dibynnu siwr eithi. Beth yw dy uchelgais di mewn bywyd felly? Fi licen i ddod gytre a ffarm o'r ddwy ffarm mewn blynyddoedd i ddod a jyst gwneud y gorau fi'n gallu. Fi'n credu bod e'n rhoi her gwahanol i bob dydd ac mae'n rhoi cyfle i ni fod mas tu allan yn yr awyr iach. Allwn ni byth ofyn am well.